Mehopate ya bophelo ho silafaletsa e tjhatjhametsa ha bohloko bo kenang pelong. Lefatshe leo re phelang ho lona le aparetswe ke bofifi. Madi a matha diphororo. Khabane di robala mehlabaneng. Di sama madi misamo haeo. Diphate ke mohlwa dithoteng. Ha o sa qhamake, ha o panya ho hlatsa bophelo. Banka wena ba tla o thola lerwana lohle le hodimo. Tshintshi e bobola, e tlhakela tshenyana. Lebitso la ka ke Demiso Motsamaye. Lena ke lona lefatshe le re phelang ho lona. Mama ya mona bona. Hona le tsietsi e qetang ho hlamane posong ya mollo o qetang ho qhoma. Bohle ba ikarabellang re hloka ditaba tse yang di kena koranteng ha e le la borao. Ka bona ka ke a tseba kapa ke batho tshwana. Mfana ke qala ho bona. Ntjha ke motho a tummeng haholo. Ka lebitso ke Dumisa Mokutu, ke sebetsa sepetleleng se seholo sa naha. Ka bona ke bua la mang? Lebitso la ka ke Demiso Motsamaye. Ke sebetsa koranteng ya Lesotho Informant. Ke koranteng ntjha e sa tswa thewa. Ka thaba ho kopana le motho wa boemo ba hao. Phatlalatse. Ebe nka wa keletsa ntho ntso eno. Kana ka tsa ho qoqa le wena nakonyana fela. Ke shapo ne sentse ke tsa mang. Mpa tjeng ka fumana tsana nyana. Yale. Na la makana. Ha ke na ena. Milex e kitsetse wa lena. Motho a ntse jolo ka wena. Ke o baneng. Lebaka ke hore batho ba mehleng ena ba sa tshepana. Lerato la nnete le fedile. Ke mamene fela. Ba tsa kutlwa ke hanana le yona taba eo. Ba re fela lerato la sekole. So ga se ba le sa le. Batho ba bangata ba tla fokola. Taba eno e buang. Ke ne ke dumela ho yana kgale kwana. Hello Naji. Utlwise bohloko ke eng ka bokalo? Sa ke kopa ho araba mona fela ke tla tla ke khutla. Ke ntse ke le hlaya ka bongwe ke batla ho bona tshebetso ya lona. Ke bona morao mona le hulanya maoto ho sa tswana le ha le ne le ka la ho fihla mosebetsing mona. Ebe na o ka tseba bona bothata bo hokae? Ne ke bona fela ke na le ho sokola disebediswa. Ho ngola ditaba tse manone. Eng hape ke boitshepo ofising mona. E sa le maponesa tsometsweng le rona ka taba tsena tse re ra qoswa ka tsona. Ditaba tsona ha re a tlameha ho di tshaba hohang. Ke mosebetsi wa rona ho bolella setjhaba nnete. Hona mmuso o a rata kapa ha o rate. Yena yona le skebela e etsa lebaka. O ha kae ka o fuputsa ka lefu la ntate wa hao
le bapolotiki ba bang, o se o ngotse kapa go thola ditaba go fella ha kae? Ke ntse ke ngola ka yona. Ho sa le dihora tsa hoseng ke tla kopana le mongodi wa mehleng eo. Ke a tshepa hore ditaba jwalo ka ha ke bolelletswe. Qeta ka tsa maposo. O tsebe ho sebetsana le pale. O na le beke tse 2 fela o qetile. Ho tloha moo o tlohelle taba tsena. What's up with this mapula? Ha bona le taba thata mo lapeng. Ke na le fulendent. Mongodi no hana mpa dintlha tse hlokahalang. O re ke batla le bophelo ba etsetseng. Taba e teng moo. Ke eng se ka beha bophelo ba etsetseng ka ho jwetsa se etsetseng ha ba tsebe mosi wa bukela. Ha ke bone ke motlotla. Ka taba e hlakileng ngaka. Ke tlo mo qophela ho fihlela mpheleng nnete. Ha qeta mphelo, ke tlo ngola ditaba tse tla fihlela matjhabeng kwana. Ba tsebe mo nnete le ngwana teng. Ka go ka bo kgethile pale tse bonolo wena. Jolo ka bo bodu ba le leholo la Mantsopa Park Stadium. Lebaka leo ke kgethileng pale ke hobane ho lebelela ntho holo. E bolela hore ke tla fola moyeng. Ke tla tseba nnete e patilweng ka lefu le ntate. Tsela pele ka taba tsa hao tse thata. Ha fela di sa ye bophelo ba o tsetseng. Wa hona tsa ho hloka. Hello. Hello. Okay. Ke tseleng sentse ke tla mosebetsing ya. Ke free. Okay, ke kopa re kopane mane mona re kopana teng kgetlo la teng. Ke hantle. Ke nya mesita wa zo se jaza. Taba tsa ho tsona di bang teng nko. Ke bua nnete, empa ena eo re sebetsang e tena ka ho fetisisa ka hore ya maphelo a batho. Ya, ke sisi. Ka go mpolella. Na o dimela go di moteng. Hana e bile na ke motho wa tsotellang. Ho di ho teng. Ho wa tsotella. Ho jona le sena lona le pasang. Atse ke bua tjena. Re seng mo fihle ngwana sekolo a tjhaiswe ke koloi. A putla ke seditswe ka ho sepetlele mane mo ke sebetsang teng. Ana ha se re ka mosebetsa ga lwana la bophelo ba hae. Wa tsa le dijong tsa mosara ka ba hae. Moza wa manzi ya batswadi ba ile ba fihla ba fumana ka fumana hore mme wa hae ke motho e ke mo tseba kgale ne re kena sekolo le yena. Jwale ka nnete go tlalela dihoreng tsa ho tjhaisa o ile a hlaphohelwa ke nnete a kgona ho bua a go kopa ho bona mme wa hae ke tsa mo bona kana ho ba le modimo a mo tlolelletse a utlwa bohloko ka mora teng ke halla Allah o thile wa hae la ba o thuletse sa hore Aza pepe ho na ntse sa tlhakeleng batho ba dula ba fella ke bophelo ba shebile ba go fumana hore ke mafu a kotsi ana jwale ebe ha ke kgone ho ba thusa taba ena e bohloko ho hore ke hloka dikarabo o se no go sebetsa ka tsona
Ke tsamaile hantle. Ke a tshepa le wena o tsamaile sharp. Hai, tsamaile hantle ka nnete. Ne ke batla ho utlwa na o ntso le hantle ka mora ditaba tsena tse re di buileng. Ke hantle. Ne ke ho tshwarela hlahe le ho tswedisa ditaba tsena. Ho nnete ne ke sa bue le ho ba ntho ke bile lwana. Ha hona bothata bo ditukisang. E ntse le hantle hore ka nako motho a bue. Ke a taba e ho jwang. Bona ho be le se se monate. Bo eme fela jwalo. Jemiso, ke tswa fuputsa hanyane ka taba tse ntsong ngola ka tsona. Ke utlwa bo ke a tseba ba ditaba tseo di kotsi go ka ngola ka tsona. Ha mpa wa tjhentjha wa tlohella o ngola taba tse ntjha. O sontse o bua le batho ba ka ntle ofisi ka taba tse ntseng ke ngola ka tsona ka. Hona ke mang a ntse o feta tjhefu ho tla le yona hona mo. Motswalle, ke tshwenyehile hobane ke bona kaofela re le pele le morao. Ke batla ho atamela mo re teng kaofela. Ntho engwe hape ke ntse ke bala ditaba tsa morao wa le o tjheleng ka rato go marangrang mo. Ditaba tseo di ngotseng ha di a fella. Ho na le masedinyana a fupuditseng ho feta ka mokgwa o fupuditseng ka teng. Ke a o kopa hle, a ko nahane ka taba ena. O tshepa marangrang a kalo. Hane ke ne ke tla fuputsa ho lekana jwang ke ne ke video haranyana fela ditaba tseo se di fetela koranteng. Jwalo ka go jwetsa hore ditaba tse di pela ya ka. Mosebetsi ona kona fela o tlo nthusa ho fihla moo. Ke tsebe nnete. Nahana se ke fuputsa ka tsona ke le motho fela. Ke se moqolotsi, ke se leponisa ka polona le utlwele. Ha mo le motho ana tlo mmamela. Modimo o supile hore ke etse mosebetsi ona. Mohlomong hobane ke nna tlo tla lopola dipelo tse ntseng tse bohloko jwalo ka ena ya ka. Taba e sa kenyeng koranta ka o hlokomele hlokeng wena taba. Empa tjhe ngwana mahana le tswa qalo mona ka wena. Tswela pele. Ke nana ke la o qetela re bua ka taba ena. O hlela ke thotse seo ke se batlang. Ke ntse ke bona hore morao wa hao ke o tla mo ferekanya fela. Qeto ke ho hlolela tseo. Ke bona ka nna ka re ke tlo bona ke na le nakwa. Ha ke tlo qeteletse go bua. Ke utlwisisa. E le wena mosebetsi wa hao o tsamaya fela ha o batla. Ha wa tsa ke bolela ke ba mosebetsi o se mongata. Jwale hape bona ba bakudi ba neng ba le ka mo ke sebetsang ka teng ba ile ba lokolo. Ba lokolotswe. Ba ntse ke na le nakonyana tjena. Le bese re tsa se fela ntho e ileng ya o hlahela. A tsa ihle ke la ka tsa o kontjetse. Ha ke rate ho bua ka yona bane ha ke so foune. Ha hona bothata. Ya tata empa ke tla taba tseo ke lakatsang ho di tseba. Ke ne ke na le motho eo re dileng mmoho dilemo tse robedi. Le motho a sa tsubeng a sa neng jelo ka nna. A ratang kereke. Jelo tla motho a polisitseng he. Ke ne ke ya kerekeng ya hae. A tla kerekeng ya ka. Ha fihlella ba ntho e tlwaelehileng. Neng a tjhake. Neng ke tjhake. O ile a nkenya reng. Ka mora kgwedi tse tharo. Ra tsebisana lenyalo. Ra dumellana hore ba haba batla ya ba lo kopa e be lenyalo le tjhato la qala he. Hai ya ha ntse ke tjekela kerekeng ke hlokomela hore abuti ha sa nthabela ke le kerekeng ya hae. Ha ona taba he ka tlohella hore ne ke ka makala
Kgwedi tse tharo di a feta, ba habo ba fihlile. Abuti o sa nsokodisa difonong. Empa hona letsatsi le leng lenyane ha ke le ka mo founela, e ba beke ya fela, founu e sa fumanehe. Ka ipolella hore Sontaha se latelang so ke ya kerekeng ya hae. Ha o lo baneng le pela habo. Ha ke fihla ke thola le mokete kerekeng moo. Ho amohela ngwetsi. Mmekanya. Ndazi busula kaka. O jona ehlile ona fela a rapela kapa ho ne ho etsahalang kae? Ke ile ka mo sheba ka mahlo. Ka utlwa ka ke a fafa. Ka utlwa hore ke tlo kganya. Ke tswile ka kerekeng ka moo ke matha. Ke sa kgolo mahlo a ka. Ne be ke la qetela ke ya kerekeng. Tswela ke maswabi o utlwa hore di ba tloela modimo ka lebaka la pelo mpe ya motho. Modimo ena ke a mo tloela. Ke ntse ke marapela. Ke la moo e se le ba itleketse ba. Kamba ka matha minete ya batjha hore ke lo fodisa kelello ya ka. Tieso. Le pelo ya hao. Nna ke batla ho bontsha lerato la nnete. Ke batla ho tlamella maqeba pelong ya hao. A tsa go bolella motho a tjejolo ka wena. Ka nnete o loketse ko bona ntho tse ntle. Ke batla ho qala bophelo ba ka le wena. Ke re phela jwalo ka lelapa le thabileng le na le kgotso. Jwale nna ke ikopela fela hore ntho e ntle. Ke a kopa. Kemiso, ke a tsaya ke tlo tena di bua ka taba tsa hao. Empa Ho. Ke tsa ke se batlo teneng. Ha ke batle ho utlwa letho tsa ho wena. ke nahana taba e ke tlo o jwetsang yona e tlo o thusa. Mongodi e moholo wa mehleng, Ntate Mutla, yo ntse o mmotsa dipotso matsatsi a fetileng, o fumana hoseng wa ka jeno e phanyehile. Ha ke tsebe na o tlo etsang ka taba eo, empa ho wena. Kodi ya malla lefifing la bosiu. Diapila di a kgeba tlasa letsatsi. Re fetohile sebata se jang dinama tsa sona hore se phele. Mehobadi, hle banna. Da